Mamo, gorąco jest, idę coś do baru wziąć. Ty, a ona tak lata i lata do tego baru. No all inclusive jest, to nie chodzi. Ty wąchaj, co ona ma w tych kubkach, bo pragnienie to ją tak ciągnie, jakby z wycieczki do Wieliczki wróciła. Będę z dzieckiem skakał na bombę! Tylko tam, a nie tu koło nas. Przecież ludzi ochlapią. No, obcych, a nie nas. Ten facet to będzie nawet wdzięczny, bo sam z tego leżaka już nie zlezie. W takim słońcu to on się w ten technoratan wtopił. Karyna kogoś poznała? Nieszkodliwa znajomość, to Niemcy są. Nic nie rozumieją, co ona tam bełkocze. Się wydaje, że ona ich odżumiła tym swoim bikini. Stoją jak w amoku, nie wiedzą gdzie iść. Janeta tańczy? Mówiłam, leżak jej pod parasol suń. Przegrzała się. Karyna idzie, okulary zakładaj. Dziewczyny, mam nowych znajomych. Zachwyceni są mną. Karyna, ty przestań ludzi straszyć, oślepiłaś ich. Chyba, że chcesz się nająć na diskobol wieczorny. Janeta! Ściągnij tą górę. No nie tu ściągnij. Babcia, chodź szybko, dziadek zgubił gacie.